Шупашкарта черетлӗ кинофестиваль анлӑ ҫулпа пырать. Культура учрежденийӗсенче, вырӑнти кинотеатрсенче паллӑ режиссерсемпе тата актерсемпе тӗлпулусем иртеҫҫӗ. Чӑваш кино пӗрлешӗве те ҫамрӑксем паян пайтах пуҫтарӑнчӗҫ. Унта вӗсем Беларуҫрен килнӗ паллӑ кинорежиссерпа Дмитрий Михлеевпа тӗл пулчӗҫ. Наш и мама рядом. А это вот Добролюбов и я. Вот мы с папой вместе. Дмитрий Михлеев 1942 ҫулта ҫуралнӑскер пурнӑҫ тӑршшӗпе темӗн тӗрлӗ професси илме ӗлкӗрнӗ. Шкултан вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн Донбасри техникумра электровоз машинистне вӗренсе тухнӑ. Унтан ҫарта хӗсметре тӑнӑ хыҫҫӑн Хусанти института вӗренме кӗнӗ. Пӗр вӑхӑт пушарнӑй пулса ӗҫленӗ. Дмитрий Михлеевӑн хӑлхи ҫивӗч пулнипе ӑна хут купӑс фабрикине чӗннӗ. Вӑл унта инструментсен пахалӑхне тӗрӗсленӗ, нотисене итленӗ. Анчах режиссер профессийӗ арҫынна ытларах илӗртнӗ. Ҫавӑнпа та вӑл Мускаври кинематографи институтне вӗренме кӗнӗ. Чи пӗрремӗш фильмне вӑл «Ҫӗр улми» ят панӑ. Унта вӑл пурнӑҫри чӑн пулӑмсене сӑнланӑ. Ҫакӑнтан пуҫланса кайнӑ та ӗнтӗ кинорежиссура ҫулӗ. Малтан илемлӗ картинӑсем пулнӑ, юлашки вӑхӑтра документлӑ фильмсем хайланӑ. Манӑн документальный фильмсем эпӗ каларӑм ӗнтӗ та ачасем или стариксем Беларуҫинче эпӗ кунта стариксене вӑйлӑ стариксене юратӑп. Иван Шамякин, космонавт Коваленок, главный приз это видимо международный кинофестиваль Михалковпа пӗрле. Вӑл фильм «Родня», а манӑн вара космонавт Коваленок. Беларуҫ режиссерӗ чӑвашла калаҫни курма килнисене пушшех те тӗлӗнтерчӗ. Вӑл мӗн пӗчӗкрен чӑваш ялӗнче пурӑннӑ иккен. Ӑна хӑй вӑхӑтӗнче ахаль вӗренекенсем ҫеҫ мар, чӑваш халӑх поэчӗ Порфирий Афанасьев та вӗрентнӗ. Эпир унпа ӗнтӗ пӗр ялта ҫуралса ӳснӗ. Тутар Республикинчи Ҫарӑмсан районӗнчи Ҫӗнӗ Элемелӗ ялӗнче. Питӗ интереслӗ ял вӑл пирӗн. Мӗншӗн тесен икӗ ҫырма юхса выртать, пӗр ҫырми пирӗн урамсене уйӑрса тӑрать. Пӗр ҫырми пӗр енче тӗне кӗнӗ чӑвашсем, тепринче язычниксем тетпӗр ӗнтӗ, тӗне кӗменнисем. Вот вӑл тӗне кӗмен енчен, эп тӗне кӗнӗ чӑвашсен енчен. Пӗр парта хушшинче 10 ҫул лартӑмӑр эпир. Шкултан вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн юлташсен ҫулӗсем уйрӑлнӑ, анчах ҫыхӑнӑва ҫирӗп тытаҫҫӗ, пӗр-пӗрин ҫитӗнӗвӗсем ҫинчен пӗлсех тӑраҫҫӗ. Дмитрий Михлеев хӑйне чӑваш тесе шутлать, чӑвашсене чи ҫывӑх тӑван вырӑнне хурать. Ҫавӑнпа та кинорежиссер Чӑваш киноархивне хӑйӗн чи юратнӑ кинофильмӗсене парнелерӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Аликимова, Александр Петров.